Él ha puesto en mi corazón para poder compartirla, caiga en sus vidas con una revelación. Y Señor, venimos delante de tu presencia. Sabemos, Señor, que sin tu presencia no somos nada, Padre. Por eso pedimos que tu Santo Espíritu, Señor, abra nuestro entendimiento, abra nuestro corazón, nuestra mente, Señor, para que podamos recibir esta palabra, Señor, y que no solamente se quede en nuestros corazones, sino que la podamos poner en práctica, Padre. Porque sabemos que tu palabra es viva y eficaz y más cortante que toda espada de dos filos, Señor, que penetra, Señor. Y gracias te damos, Padre, porque sabemos, Señor, que tu palabra caerá en buena tierra y dará fruto al 60 y al 100 por uno. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Bien, yo quiero pedirle que vaya conmigo al libro de los Hechos, capítulo 1. El libro de los Hechos, capítulo 1, versículo 1, Hechos 1, 7 y 8. Son dos versículos bien importantes que Jesús le da a sus discípulos antes de él ser ascendido al cielo. ¿Ve? Y dice así la palabra del Señor, dice en el versículo 7, y les dijo: no os toca a vosotros saber los tiempos o las sazones que el Padre puso en su sola potestad. Y el versículo 8 dice: pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo, y me seréis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. Amén. Mire lo que son las cosas. Jesús le está diciendo a sus discípulos: pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo. Ahora, yo quiero hacerle una pregunta. ¿Cuántos de los que están aquí reunidos han ido a un renuevo? Los demás todavía les falta. Amén. Y usted que fue a un renuevo, ¿recibió el bautismo del Espíritu Santo? Amén. Gloria a Dios. Mira, eso es bien tremendo. ¿Ve? Entonces, aparte de eso, dice: pero recibiréis poder. Y entonces, mire, nosotros hemos entendido de que el poder es para poder testificar de lo que Jesús ha hecho en nuestras vidas. Ciertamente así es. ¿Ve? Ciertamente el poder del Espíritu Santo lo necesitamos para poder testificar de lo que el Señor ha hecho, pero sabe que la palabra poder está más ampliada, no solamente para testificar, sino que está más ampliada para que usted y yo podamos tener una vida de éxito en nuestro andar con el Señor. Mire, si fuera por nuestras propias fuerzas, si fuera porque nosotros somos bien audaces, si fuera porque somos bien inteligentes o porque nos memorizamos todo y decimos nosotros: no, es que como dice Sergio, yo soy bien machín y yo me las puedo hacer de todo. Mire, estaríamos fracasando. ¿Ve? Necesitamos la presencia del Espíritu Santo todos los días para poder caminar. No podemos caminar sin su presencia. ¿Ve? Usted no puede ir a su trabajo sin tener la presencia del Espíritu Santo para que usted pueda realizar un buen trabajo, para que pueda hacer la mía extra. ¿Ve? No porque se lo estén pidiendo, sino porque usted está dando testimonio de que es un hijo de Dios y que sabe dar lo mejor. Y Dios lo premia. ¿Ve? Y yo quiero mostrarle en esta noche dos ejemplos que son bien importantes para nosotros en creer que el propósito de Dios en nuestra vida
no solamente es de que nosotros vivamos una vida de santidad, ¿ve? Sino que también vivamos una vida de prosperidad, vivamos una vida de éxito. Y cuando hablo una vida de prosperidad, estoy hablando de que a usted no le falten los dólares en su cartera. ¿A cuánto les gustaría saber que siempre habrá dinero en su cartera? ¿Sí le gustaría saber? Ok, pues entonces, ¿por qué no vamos a los dos ejemplos que en el Antiguo Testamento están? Yo quiero pedirle a usted que vaya conmigo a Primera de Reyes, capítulo 17. Primera de Reyes 17, y vamos a leer los versículos del 8 al 16. Son versículos ya muy conocidos que muchas de las veces los usamos para predicar, ¿ve? Pero que en esta noche queremos que el Señor nos revele, ¿ve? Cuando decimos queremos que el Señor nos revele, hermano, queremos saber, queremos poder entender qué es lo que está escrito en esta palabra del Antiguo Testamento, mucho más de hace 2000 años, cómo usted lo puede aplicar a su vida hoy en pleno siglo XXI. ¿Ve? Porque muchas de las veces leemos, hermano, y uno dice, pero ¿cómo le hago para aplicarlo a mi vida? ¿Ve? Entonces comienzo a leer. En el libro de Primera de Reyes, capítulo 17, versículo 8 al 16, dice: vino luego a él palabra de Jehová diciendo, está hablando de Elías, el profeta Elías: levántate y vete a Sarepta de Sidón y mora allí, y aquí yo he dado orden allí a una mujer viuda que te sustente. Entonces él se levantó y se fue a Sarepta, y cuando llegó a la puerta de la ciudad, he aquí una mujer viuda que estaba allí recogiendo leña, y él la llamó y le dijo: te ruego que me traigas un poco de agua en un vaso para que beba. Y yendo ella para traérsela, él la volvió a llamar y le dijo: te ruego que me traigas también un bocado de pan en tu mano. Y ella respondió: vive Jehová tu Dios, que no tengo pan cocido, solamente un puñado de harina tengo en la tinaja y un poco de aceite en una vasija. Y ahora recogía 2 leños para entrar y prepararlo para mí y para mi hijo, y para que lo comamos y nos dejemos morir. Elías le dijo, note bien lo que le dice Elías, dice: no tengas temor, ve, haz como has dicho, pero hazme a mí primero de ello una pequeña torta cocida debajo de la ceniza, y tráemela, y después harás para ti y para tu hijo. Porque Jehová Dios de Israel ha dicho así: la harina de la tinaja no escaseará, ni el aceite de la vasija disminuirá, hasta que el día en que Jehová haga llover sobre la faz de la tierra. Entonces ella fue e hizo como le dijo Elías, y comió él y ella y su casa muchos días. Y la harina de la tinaja no escaseó, ni el aceite de la vasija menguó, conforme a la palabra que Jehová había dicho a Elías. El primer ejemplo, hermano, dése cuenta de esto. Cuando aquí dice en el versículo que fue por muchos días, ¿ve? Versículo 15. Entonces ella fue e hizo como le dijo Elías, y comió él y ella y su casa muchos días. ¿Sabe que la palabra ahí, cuando dice muchos días, cuántos días eran 3 años?
¿Un año son cuánto? Multiplíquelo por 3. Muchos días. ¿Se da cuenta? Ahora, ¿por qué es este ejemplo? ¿Por qué lo estamos poniendo? Mire, mi hermano, el profeta Elías representa a Dios. La viuda, ¿por qué pusieron una viuda? ¿Por qué Dios no le dijo, mire, vete a la casa del rey? Tú que eres el profeta de Dios, el rey te va a creer, va a abrir puertas para que tú puedas estar ahí. ¿Por qué tuvo que ir a una viuda? Aparte de bendecirla, hermano, porque mire, la viuda representa a una mujer que está abandonada completamente. Viuda, ¿por qué? Porque no hay marido. ¿Ve? No hay quien sostenga su casa. Y cuando nosotros confiamos plenamente en el Señor, hermano, cuando usted y yo depositamos nuestra confianza en que Dios va a ser nuestro proveedor, como la palabra lo dice, Jehová Jireh. Entonces venimos creyendo que Él es todo suficiente para nosotros, y de lo que nosotros ganamos sacamos ¿cuánto? El diezmo y nuestras ofrendas para traerlas ¿a dónde? Al alfolí. Ve, cuando Elías le dice a esta viuda, mira, haz como tú lo has hecho, como tú lo dijiste, pero hazme a mí primero. Dios nos está diciendo, mira, si tú me das a mí primero, no va a faltar el aceite ni la harina en tu casa para que tú puedas comer muchos días. Si usted no está diezmando, si usted no está ofrendando, pruebe al Señor. No se vea forzado, sino que pruébelo. Mire esta mujer en esta, mire, cuando yo a veces cuando estoy leyendo y estoy pidiéndole al Espíritu Santo, ayúdame a entender qué hay, cómo. Y hermano, lo primero que a veces yo me pregunto, ¿cómo esta viuda sabía que este hombre era un varón de Dios? Y déjeme decirle algo. Bíblicamente, en el Antiguo Testamento, los profetas iban a una ciudad, a una casa, por dos cosas. O iban para bendecir esa ciudad o esa casa, o iban para maldecirla. ¿Ve? Eso era en el Antiguo Testamento. Hoy no es igual. Tristemente, hermano, hombres que se llaman profetas han creído que todavía pueden llegar y dar maldición a una iglesia o a una casa, según porque tal vez haya pecado. Pero hoy en pleno siglo XXI no es así. ¿Ve? Pero entonces lo que estamos viendo aquí, mi hermano, es que el primer ejemplo, la viuda que creyó firmemente, su fe se activó para creer que realmente Dios estaba en el asunto de poderla alimentar a ella. ¿Ve? Cuando nuestros diezmos y nuestras ofrendas son dadas al Señor, hermano, mire, tenemos la garantía segura de que siempre habrá harina y aceite, siempre va a haber pan para nosotros, siempre va a haber fruto para nosotros, siempre va a haber lo que necesitamos, hermano. ¿Ve? Y ese es un punto bien importante. Donde yo me quiero enfocar es en el segundo punto. ¿Ve? Es en el segundo ejemplo.
Usted puede ver aquí, hermano, de que mire, la promesa que el Señor está haciendo aquí en el Antiguo Testamento a través de Elías con esta viuda, nos la hace a nosotros hoy. ¿Ve? Ahora, vamos a ver un segundo ejemplo. Vaya conmigo a Segunda de Reyes, capítulo 4, vamos a leer los versículos del 1 al 7. Yo quisiera pedirle, mire, si usted tiene un papelito o algo como que lo pueda poner en donde está esta lectura que acabamos de leer y luego busque la otra lectura. ¿Por qué? Porque vamos a ver algo, algo muy importante. Segunda de Reyes, capítulo 4. Los versículos 1 al 7. Tengo como subtítulo en mi Biblia, tengo, hermano, que dice Eliseo y el aceite de la viuda. Lo voy a empezar a leer y le quiero preguntar, de una vez le estoy haciendo esa pregunta para que usted analice si es la misma necesidad. Dice aquí: una mujer de las mujeres de los hijos de los profetas, le vuelvo a leer, una mujer de las mujeres de los hijos de los profetas clamó a Eliseo diciendo: tu siervo mi marido ha muerto, y tú sabes que tu siervo era temeroso de Jehová, y ha venido el acreedor para tomarse 2 hijos míos por siervos. Y Eliseo le dijo: ¿qué te haré yo? Declárame qué tienes en casa. Y ella dijo: tu sierva ninguna cosa tiene en casa sino una vasija de aceite. Y él le dijo: ve y pide para ti vasijas prestadas de todos tus vecinos, vasijas vacías, y note lo que está diciendo, no pocas. Dice: entra luego y enciérrate tú y tus hijos y echa en todas las vasijas, y cuando una esté llena, ponla aparte. Y se fue la mujer y cerró la puerta, encerrándose ella y sus hijos, y ellos le traían las vasijas y ella echaba el aceite. Cuando las vasijas estuvieron llenas, dijo a un hijo suyo: traedme aún otras vasijas. Y él le dijo: no hay más vasijas. Entonces cesó el aceite. Vino ella luego y lo contó al varón de Dios, el cual le dijo: escuche bien esto, ve y vende el aceite y paga a tus acreedores, y tú y tus hijos vivid, ¿de qué? De lo que quede. Ok. ¿Será la misma historia que la vida de Sarepta? ¿Es la misma? La viuda de Elías, que estaba con Elías, no la viuda de Elías, la viuda donde llegó Elías a esa viuda, ella tenía harina y aceite, ¿verdad? Y dice que iba a cocinar lo último para comerse ella el último pan con su hijo y luego morir, porque había una sequía, hermano, había escasez. Si usted quiere saber por qué, usted puede leer donde le dije que guardara eso, puede leer el capítulo antes. Elías había dado un decreto al rey y le había dicho: ¿sabes qué? Vive Jehová en cuya presencia estoy, que de aquí a 3 años, mira, no va a llover. Y por la palabra de Elías, hermano, no llovió. Entonces, hermano, vemos aquí esta necesidad. ¿Cuál es la necesidad de esta viuda aquí? ¿Cuál?
pagar a sus acreedores, ¿verdad? Pagar a sus acreedores. Pagar a sus acreedores. Mire, esta viuda se convirtió en una de las negociantes más grandes de esa época, porque el aceite que ella tenía, se asume que era aceite de olivo, y en aquel tiempo el aceite no solamente servía para cocinar, sino que también servía como combustible. ¿Ve? Entonces ella le declara, pero dése cuenta de esto. Mire, muchas de las veces nosotros, mire, ¿cómo le dijera yo? Por falta de revelación o de entendimiento, no venimos delante del Señor y clamamos a Él para que nos abra el entendimiento y podamos ver cuál es la magnitud a la cual Él nos quiere llevar. Esta viuda vino a Eliseo, sabía que era un profeta de Dios, y le dice, mire cómo le dice, que dice, mi marido, dice, a tu siervo. Quiere decir que la esposa, el esposo de esta viuda era también un profeta, era también un servidor de Dios. Y había caído en deudas. Y dice que los acreedores venían ahora para poder quitar 2 de sus hijos. No lo dice aquí, pero los querían tomar como esclavos para que trabajasen hasta que pagasen la deuda que había con el padre. Pero ella reconoce y sabe y entiende de que tenía un Dios poderoso que podía suplirle todo lo que ella necesitara. Y eso es lo que es el poder de Dios, hermano. Mire, cuando Jesús le dice a sus discípulos, pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo. Qué tremendo. Y qué importante es saber, hermano, de que usted necesita el poder para que, no sé cuántos son aquí negociantes. No sé si ustedes depende solo de su trabajo. No sé si usted tiene negocio. Pero si usted tiene negocio, mire, Dios te está diciendo en esta noche, si tú pactas conmigo, tu negocio multiplicará. Se lo va a dar al Señor, desde lo más fuerte, mi hermano. Y posiblemente, hermano, usted no es negociante, pero usted tiene un trabajo. Y ha estado esperando, hermano, la promoción que usted está esperando en ese trabajo, pero no llega. Pero yo le vengo a decir, si usted pacta con el Señor, mire, el Señor lo va a promover. Por eso le dije al comienzo, dígale al que está a su lado, Dios no se ha olvidado de ti. Es necesario que usted y yo, mire, empecemos a remover lo que está estancado y que pueda salir a la luz, sabiendo que la revelación que el Señor nos está dando viene para beneficio nuestro. Entonces, mire lo que pasa aquí. Esta mujer creyó a la palabra del profeta y dice que empezó a buscar vasijas. Cuando dice vasijas aquí, hermano, está representando lo que es una tinaja. ¿Cuánto de aceite, cuántos litros o cuántos galones le cabrán a una tinaja? 5 galones, bueno, 5 galones de aceite. Y ella dice que ella hizo lo que el profeta le dijo. Mire, fue y pidió prestadas. ¿Ve? Obviamente aquí no estamos representando, no le estamos diciendo, mire, vaya y préstele a sus hermanos para que después no le pague y le quede mal. No. Le voy a mostrar algo bien importante. Estamos viendo aquí que se activa la fe de esta mujer en creer que lo que el profeta le estaba diciendo
podía ser real en su vida. Y mire, aunque no lo dice, pero si ella era, si era la esposa de un siervo de Dios, si era la esposa de un profeta, ¿ve? De un hombre de Dios, porque aquí dice, tu siervo, mi marido, ¿ve? Ha muerto. Entonces ella sabe que tiene que darle al Señor. Cuando ella en el versículo 7, cuando ella viene delante de Eliseo, mire, y Eliseo le dice, ahora véndelo, paga a tus acreedores y vive de lo que resta. Yo no dudo, hermano, de que ella, cuando vendió ese aceite, lo primero que vino fue y se lo entregó al profeta, porque había pactado con Dios. ¿Se da cuenta? Ahora, yo le voy a decir qué es lo que dice, qué significa la palabra poder. Vaya conmigo al libro de Deuteronomio. Deuteronomio, capítulo 8. Versículo 17 y 18. ¿Está conmigo? Muy bien. Por cuestión de tiempo, yo le quiero pedir que vamos a leer solo esos dos versículos, pero si usted puede leer todo el capítulo 8 de Deuteronomio, usted va a poder ver qué fue lo que Dios estaba haciendo con el pueblo de Israel en el desierto. ¿Ve? Cuenta de que no se envejeció su vestido, el calzado no se desgastó. ¿Ve? O sea, cuenta que la presencia del Señor estuvo con ellos y los mantuvo bien. ¿Ve? Entonces el versículo 17 dice así: y digas en tu corazón, mi poder y la fuerza de mi mano me han traído esta riqueza. Te lo vuelvo a leer, porque muchas de las veces nosotros pensamos esto, pensamos que porque somos capaces, tenemos una capacidad para hacer negocio, ya lo tenemos todo y no necesitamos de Dios. Y es la mentira más grande que Satanás puede poner en nuestro corazón. ¿Ve? Y aquí dice, y no digas en tu corazón, mi poder y la fuerza de mi mano me han traído esta riqueza. Mire qué es lo que dice el versículo 18. Sino acuérdate de Jehová tu Dios, porque Él te da ¿qué? El poder para hacer las riquezas, a fin de confirmar su pacto que juró a tus padres, como en este día. Él te da el poder de hacer las riquezas. Él te da el poder de hacer las riquezas. Ahora, ¿qué significa esa palabra poder? ¿Y cómo la puedo yo traer a la luz de mi vida en este siglo, el siglo XXI, ¿verdad? Porque si yo le pregunto a usted, decláreme qué es lo que tiene usted en su casa para que sea prosperado. 2 o 3 que me digan, ¿qué tienes en casa para ser prosperado? ¿Qué? ¿Alguien más? ¿Qué tienes en casa para ser prosperado? Aceite. Exactamente. ¿Y qué es el aceite? La unción. ¿Se da cuenta? Mire, todos los que estamos aquí, aún aquellos que no han recibido la manifestación de hablar en lenguas, que es simplemente una manifestación, tenemos aceite.
Todos, no hay ninguna excepción. Mire, usted no puede decir, ay, pastor, es que porque mire, yo apenas y acabo de empezar en esto del evangelio. No es esto, una relación con el Señor. Si usted acaba de empezar, mire, usted está como una esponja que está absorbiendo todo. Si usted dice, oh, es que yo tengo 10, 15 años de estar en el evangelio y no sabía que tenía aceite, entonces no hay revelación. Pero Jesús dijo claramente en el libro de los Hechos, pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo. Y todos los que estamos aquí, que a través de nuestra confesión dijimos, Señor, yo creo que tú eres el único Salvador de mi vida, el único Dios, aquel que murió en la cruz, que derramó su sangre por mis pecados y me lavó. Yo creo firmemente que tú eres mi Señor y mi Salvador. Déjeme decirle que dice la palabra del Señor que desde ese momento usted es sellado con el Espíritu Santo. Tristemente, hermano, hemos creído que la unción simplemente la tienen todos aquellos grandes hombres que están predicando en los canales de televisión, donde usted ve multitudes de gente y donde usted puede ver milagros y maravillas, hermano. Pero mire, lo que hacen ellos simplemente es buscar de la presencia del Señor, como lo tendríamos que hacer usted y yo. Ellos no son hombres extraordinarios, no son mujeres extraordinarias, son hombres y mujeres que creyeron firmemente a la palabra del Señor y la cumplieron, y hicieron que este poder, que la presencia del Espíritu Santo empezara a ser viva cada día en sus vidas. Jesús lo prometió, hermano. No lo tiene que buscar, pero en San Juan 14, el 15 y el capítulo 16, en San Juan, mire, Jesús mismo le dice a sus discípulos, yo creo que es en el 16, donde les dice, mire, a la verdad les conviene que yo me vaya, porque si no me voy, el Consolador no vendrá para ustedes. ¿Por qué dice esto? Dice, porque el Consolador no podrá venir para ustedes, pero si viene, mire, Él tomará de lo mío y de lo del Padre y se lo revelará a ustedes. Pero se lo va a revelar únicamente cuando usted esté en la disposición de corazón de poder recibir esa palabra, de poder entenderla y de poder ponerla en práctica. Si hay dureza en su corazón, el Espíritu Santo tiene que trabajar en eso antes. Si hay amargura, el Espíritu Santo tiene que trabajar en eso antes. ¿Ve? Y no que sea imposible. ¿Ve? Porque dice la palabra del Señor que para Dios no hay nada imposible, ¿verdad? No hay nada imposible para el Señor. No hay nada imposible para el Señor, siempre y cuando tú quieras que el Espíritu Santo trabaje para ti. Dígale al que está a su lado, ¿estás dispuesto a que el Espíritu Santo trabaje en tu vida? Vuelva nuevamente a verlo y dígale, ¿realmente estás dispuesto a que el Espíritu Santo trabaje en tu vida? Amén. Amén. Déjeme darle una nota aquí. Mire, yo tengo aquí en mi Biblia, me encanta, de hecho esta Biblia siempre no la dejo. Es una Biblia que tiene dos puntos siempre, que es una Biblia de estudio, y tiene lo que le llaman riqueza literaria y dinámica del reino. Riqueza literaria viene siendo palabras que están escritas en hebreo o en griego, pero que son, o sea, que dan la traducción de lo que significa esta palabra. Mire, lo que significa la palabra poder en el diccionario Strong es coach. Y déjeme leerle qué es lo que dice.
La palabra poder, mire qué es lo que dice. Cuando dice aquí, sino acuérdate de Jehová tu Dios, porque Él te da el poder. Dice, lo podemos decir, sino acuérdate de Jehová tu Dios, porque Él te da el vigor, la fuerza, la capacidad, la riqueza, los medios o sustento. Dice, generalmente significa capacidad o habilidad, ya sea física, mental o espiritual. ¿Se da cuenta? O sea que la palabra poder está dando a entender de que el Espíritu Santo va a poner capacidad en ti, va a poner habilidad, va a poner conocimiento, va a darte revelación de cómo tú puedes dar un mejor desempeño, sea en tu trabajo o sea en tu negocio. Ahora déjeme decirle, cuando usted pacta con el Señor, Dios no le va a dar a usted la prosperidad sin que antes usted traiga lo que usted tiene para el pacto. ¿Ve? Porque si usted ve, la viuda de Sarepta le hizo a Elías primero lo que pidió, y luego ella hizo para ella y para su hijo, y se cumplió la promesa. El milagro vino cuando ella obedeció, ¿ve? Y creyó en fe de que lo que el hombre de Dios le estaba diciendo podía hacerse real en su vida. Le creyó tanto, hermano, que dice que cuando dice ahí que fue que comieron él, ella y toda su casa. Pudiera ser que esta mujer no tenía solamente un hijo. Pudiera ser que tal vez ella era una mujer que antes tenía dinero y tenía tal vez siervos. Pero recuérdense que en aquel entonces los siervos comían de último. Pero cuando dice que comió él, le dio de comer a él y pudieron comer él, ella y su hijo y toda su casa, quiere decir, hermano, de que ella creyó a esa palabra sabiendo de que no iba a faltar la harina y no iba a faltar el pan. ¿Se da cuenta qué importante es esto? Entonces, hermano, mire, todos los que estamos aquí tenemos aceite, ¿ya? Que es la presencia del Espíritu Santo. Ahora, ¿cómo sé yo que la presencia del Espíritu Santo está conmigo? Yo puedo conectarme con Él. ¿Cómo puedo saber? Amén. Pero ¿sabe que la presencia del Espíritu Santo se siente? ¿Sí? Me faltan 15 minutos. Gloria a Dios. Amén. Cierren sus ojos por un momento. Yo no sé si ahí en el sonido tengan una música o algo que me la pudieran poner, algo suave. Deja que el Espíritu Santo te ministre. Si tú puedes conectarte hablando tus lenguas, empieza. Señor, mira a tu pueblo. Santo, precioso Espíritu Santo. Gracias, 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 gracias. Quiero que salga de su boca algo, una palabra. Gracias, Señor. Bendito eres. Aleluya. Orra basanda, kira basoto, loro cora basanda. Emashoto loro cora bajabasende, lerequitaria masanda. Rabashoto loro cora babasanda, telerequinare masonda, telerequira basaya.
Oh, rababashete lerekere rabasanda telera mahamasaya. Santo, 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 santo. Aleluya. Oh, ramashoto lorokora basanda telere ketarina masanda. Padre, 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 escucha a tu pueblo, Señor. Mira, Padre, Señor, aleluya. Rabashoto lorokora basanda. Espíritu Santo, tu presencia santa y divina. Oh, karabababasete lerekirabasondo. Rabashoto lorokora babasende telereketalera bababasanda. O rababashete lereketalera bashoto lorokora masanda telerekera basanda. Rabababashata lerakarababasanda telerekatalara bababashanda. Suelta tu boca, suelta tu voz. Deja que la presencia del Espíritu Santo llene tu vida en esta noche. Deja que el Espíritu Santo te toque. Santo, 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 santo. Aleluya. Hosana, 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 Rabashoka Tarababasana. Oh, Karababasana, Rabashanda Larakeraman, Barabasende, oh, Rababashende. Manifiéstate, Espíritu Santo. Santo Rababashoka Talarababasana. Aleluya. Aleluya. Bendito eres, Señor. Bendito eres, Padre. Señor, abre nuestro entendimiento, Señor. Que podamos ver, Señor, que pactar contigo, Señor, significa prosperidad para nosotros, Señor. Pactar contigo, Señor, es saber, Señor, que no nos va a faltar nada, Señor. Pactar contigo, Señor, es saber que lo tenemos todo, Señor. Padre, en el nombre de Jesús, yo declaro, Señor, que se abren los cielos. Se abren los cielos, Señor. Y tú derramas la bendición financiera sobre cada uno de tus hijos, Padre. Bendice sus trabajos, bendice sus negocios, Padre. Padre, yo declaro que del norte, del sur, del este y del oeste vendrán, Señor, para ser bendecidos y serán saciados, como tu palabra lo dice. Rashotalarakarababasanda. Oh, rabababashonda talarakarababasanda. Aleluya. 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 Sakarabahaba sende telerekitarira basundo tolorokorabashama. Oh, rabababasanda. Padre, yo declaro que se desata la unción de tu poder, Señor, para restaurar. Oh, sana, oh, sana. Rabashoko tolorokora babasete lerekenda. Y rabasoto lorokora basanda telerekera mahasanda.
Orra baba shetelere ketalira la basunda talara caraba rebashondo toloro cora mahamasaya. Santo, santo, santo ramashuka daraba. Kenda tira masonda talara carabashanda. Santo, santo ramashoto loro cora mahamasanda. Aleluya. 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 Santo, santo, santo. Aleluya. Santo. Tengo una última lectura para usted. Y esta lectura yo te la quiero dar proféticamente. Esta última lectura es algo profético para tu vida si tú anhelas tener una relación íntima con el Espíritu Santo. Si tu anhelo, si tu deseo es tener esa presencia, disfrutar de la presencia santa y divina del Espíritu Santo, y saber que Él está a tu lado en todo momento, y que pase lo que pase, Él no te deja, no te abandona, ni te desampara. Y esta palabra profética está en el libro de Jeremías capítulo 31 versículos 12 y 14. Gloria a tu nombre, Padre. Mire qué es lo que sucede cuando tú buscas el Espíritu Santo. Dice el versículo 12, dice: y vendrán con gritos de gozo en lo alto de Sión. Mira, vale la pena que busques lo que Jesús le dijo a sus discípulos: recibiréis poder, recibiréis el Espíritu Santo, tendrás la presencia de mi Espíritu, del Espíritu de Dios en tu vida, para que camines, para que disfrutes de lo que yo te doy, para que tú puedas comprobar que realmente vivir la vida en Cristo vale la pena. Y dice aquí la palabra: y vendrán con gritos de gozo en lo alto de Sión. ¿Quiénes son los que van a venir con gritos de gozo? Son aquellos que a través de la experiencia, a través del disfrutar de la práctica, de la presencia del Espíritu Santo, tú puedes comprobar que realmente Dios es el Todopoderoso en tu vida. Pero mira lo que te promete el Señor. Y dice: y vendrán con gritos de gozo en lo alto de Sión. Y dice: y correrán al bien de Jehová. Mira, cuando dice aquí la palabra el bien, está hablando de bendición financiera. Y dice: al pan
al vino y al aceite, y al ganado de las ovejas y de las vacas. Mira algo bien importante. Sigue diciendo, y su alma será como huerto de riego, y nunca más tendrán dolor. Su alma será como huerto de riego. Hermano, yo no entiendo mucho de cultivar. Y le digo, a veces me gustaría, pero me desespero, pero tengo que tener paciencia para aprender. Pero yo entiendo, hermano, que un huerto no es igual que un jardín. Eso lo puedo entender. En un jardín hay ¿qué? Hay flores, ¿verdad? Y en un huerto hay ¿qué? ¿Qué? Cosechas, ¿verdad? Plantas. En un huerto hay cosechas. Mire qué es lo que está diciendo cuando dice su alma será como huerto de riego. El Señor te está diciendo en esta noche, si tú buscas de mi presencia, si tú buscas a la presencia del Espíritu Santo para que opere en tu vida, tu alma, no dice tu espíritu, dice tu alma será como huerto de riego. Habrán fruto que puedas dar a otros para que puedan ser alimentados, para que puedan ser sustentados, para que puedan ellos ser levantados. Y nunca más tendrán dolor. Entonces, ¿qué es lo que dice? Entonces la Virgen se alegrará en la danza, los jóvenes y los viejos juntamente. Cambiaré tu lloro en gozo y los consolaré y los alegraré de su dolor. Y esto es algo profético para ti. Lo que sigue es algo profético. Porque si tú aspiras a ser líder, si tú aspiras a lo que ahora le están cambiando, ¿cómo dices, Sergio, que es? Ahora son ¿qué? Mentores. Si tú aspiras a ser mentor, hermano, tú necesitas de la presencia del Espíritu Santo. Pero mira cuál es la promesa. El versículo 14 dice, y el alma del sacerdote, y el alma del sacerdote, del mentor, el alma del mentor, el alma del líder, de aquel que sirve, dice, satisfaré con abundancia y mi pueblo será saciado de mi bien, dice Jehová de los ejércitos. Ya para terminar, yo sé que el apóstol se ha parado aquí para motivarlo a usted para que dé su promesa de fe. Mira, yo te digo algo. Como dijo Sergio, ciertamente nosotros hemos caminado con esta iglesia. Hemos estado con el apóstol desde 1982, cuando la iglesia estaba en la Ashland y la 51, en el sur de Cícero, en el sur de Chicago. Hemos visto lo que Dios ha hecho con él, porque es un ministerio genuino, es un ministerio puro. Y cuando tú pactas, mira, Dios no te deja. Yo no sé lo que el Espíritu Santo está poniendo en tu corazón, pero si esta palabra te ha ministrado, deja que el Espíritu Santo hable a tu vida
y pacta con el Señor. Y dile: Señor, no, realmente no tengo lo que yo quisiera dar. Porque, hermano, mire, en nuestro corazón muchas de las veces está lo que quisiéramos dar, pero mire, la mente es tan engañosa que viene y dice: ay, pero es que no tengo y no sé cómo sacarlo. Pero por eso te leía el poder que tienes. Hay capacidad, mira, hay inteligencia. En el libro de Proverbios, en el capítulo 23, no lo tiene que buscar, pero solamente se lo quiero leer. Proverbios 13:23 dice que en el barbecho del pobre hay mucho pan, pero se pierde por falta de juicio. Hay otra versión que dice: pero se pierde por falta de conocimiento. Y yo declaro, hermano, levanta tu mano. Ya para terminar, yo declaro que proféticamente el Señor va a abrir entendimiento. El Espíritu Santo va a llegar a tu vida. Te va a dar entendimiento, sabiduría, habilidad, conocimiento para que tú hagas las riquezas y para que pactes con el Señor. Para que creas que el Señor te abre las puertas del norte, del sur, del este y del oeste. Para que tu negocio sea prosperado, para que tu negocio sea de éxito, para que tú puedas decir: realmente Jehová me ha prosperado, porque Él es Jehová Jireh en mi vida. Aleluya. Dale un fuerte aplauso al Señor.